video tu rasanya dan video tu I think it's very clear. Biasalah, sudah kamu semua sebenarnya dalam tu. Cuma hari ini kita akan buat sedikit perbincangan lah. Okay, so chapter 7 is the last topic for your syllabus di K024 ya. Dia ada tajuk dia carboxylic acid. So dia ada 5 subtopik di sini. As you can see, kita ada structure 7.1, 7.2 nomenclature, 7.3 physical properties, and 7.4 preparation, and last but not least 7.5 chemical properties. Okay. So, dia punya structure, kita mulakan dengan structure dulu. So, ada 2 video saya bagi hari itu. Video yang merangkumi 7.1 sampai 7.3 dan juga video yang merangkumi 7.4 and 7.5. Okay. So, okay, kita back to 7.1 dulu. Okay, 7.1 structure basically carboxylic acid, dia punya functional group adalah C double bond OOH ya. Apa-apa yang ada C double bond OH adalah carboxylic acid. So nama functional group dia adalah carboxylic acid, itu nama functional group adalah carboxyl, okey. Dan bilang apa, karbon dia dimulakan dengan 1, okey. 1 tu bermula daripada functional group. Okey, maksudnya carboxylic acid dia punya functional group sentiasa berada di hujung di karbon pertama, okey. So you have to take note of that. Alright, so ini adalah beberapa contoh carboxylic acid. Okey, kalau satu saja karbon dia, kita panggil dia methanoic acid, okey. Kalau 2 karbon, ethanoic acid. Kalau 3, propanoic, dan seterusnya. Okey. Dan dia ada common name juga. Common name refer to nama lama dia lah yang biasa orang pakai dalam industri, yang bukan IUPAC basically. Tapi yang ini kamu tidak perlu hafal sangat pun sebenarnya. Okay, kamu just kena tahu je lah. Okay? Formic acid, acetic acid, acetic acid ataupun nama lain dia adalah vinegar ya. Ini adalah vinegar, cuka, ethanoic acid ni. And then ada propionic acid, butyric acid, and valeric acid. Okay. Alright. Very interesting ya. And then now ada example lain. Okay. So sekarang kalau belajar dia punya nomenclature, okay, kita tengok So antara semua functional group, okay, carboxyl adalah yang paling tinggi priority dia. So yang itu kena refer balik nota sebelum ni, dia paling tinggi priority. So macam contoh dalam ini dia ada COH, ada ethene. So kita akan utamakan nama oic acid itu di ujung, oic acid. Okay, and then dia ada 6 karbon. So dia sepatutnya hexanoic acid. Ya, tetapi di karbon ketiga dia ada double bond. Jadi kita tukar kepada hexanoic acid dan 3 menunjukkan kedudukan E itu. Okay, that's very clear. Okay. And then kalau dia ada ada COOH, okay, lepas tu dia ada Br, ada OH. So yang lain semua of course jadi anak ya guys. So anak jadi 5 to bromo. OH itu adalah hydroxyl. Okay. Itu hydroxyl. Okay. Okay. Semua boleh betul-betulan sikit ya. Actually ada L dia di sana. Hydroxy ya guys. Bukan hydroxyl. I just realized this one. Soalnya kalau hydroxy jadi anak, it's hydroxy, not hydroxyl ya. Okay. Tidak boleh ada L. Untuk OH ya. OH hydroxy sepatutnya. Okay. Please correct this one ya in your notes. Saya baru perasan terlebih L pula. Okay. Nama functional group hydroxyl. Tapi kalau nama dia sebagai substitute is hydroxy ya. Tiada L, without L. Okay. Just write that down. Okay. Not hydroxyl ya. Okay. Moving on. Kalau dia ada 2 COH, kita panggil dia dioic acid. So dia ada 1, 2, 3, 4, 5 di sini. So dioic acid. Okay.
Dan kalau ada anak lain, cuma letak nama anak lah. Okay, kenapa kita tidak buat numbering kalau pentane dioic? You guys know why? Kita tidak buat nombor 15 pentane dioic, tidak wajib tulis. Do you know why? Anyone? Sebab dia di ujung, Mas. Yes, memang sudah tahu dia di ujung. So you have to mention, kita tahu dia pentane is going to have 5 carbons. So bila ada 5 carbons, tidak perlu tidak perlulah sudah letak nama dia. Okay, you don't have to mention all. So tidak perlu letak sudah dia punya nama itulah. Dia punya nama, dia punya nombor tidak perlu letak. Okay. Alright, so it's pentane dioic without numbering. Okay. Okay, so moving on. Kalau dia macam ni. Okay, if it's like this, okay, trans 3, okay, tengok yang ni. Dia dalam keadaan yang dikangkangkan di sini tengah-tengah. Memang di purpose dia dikasih kangkang. So you have to know kalau sudah dikasih kangkang macam tu, you have to mention dia punya type of isomerism sudah. Dia punya apa kita panggil type of geometrical isomerism. Okay, it's either trans or cis. That has to be in the naming. So kalau macam yang tadi ni dia tulis lurus saja, okay? Tidak wajib tulislah, ini tidak dikangkangkan. Okay, what I mean by dikangkangkan adalah yang ini. Okay, dia punya double bond lurus begini, and then macam tu muncul keadaan seperti ini. So whatever dia sambung-sambung tu kamu kena check lah. So now macam ini dia punya nama adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Okay, ini adalah dioic, okay, hexane dioic. Okay, and then di karbon ketiga dan 4 ya, di karbon 3 lah. Basically 3 ada alkene, ada in di sana. So 3-hexene dioic acid. Okay, itu kalau tidak dikangkangkan. This one kalau tidak dikangkangkan. Okay, cuma ambil yang ini saja. Okay, but then since dia dikangkangkan, maka okay, and then dikangkangkan seperti ini pula dalam keadaan yang diagonal. Okay, so dia adalah trans 3-hexene dioic acid. And if you happen to forget this word trans ni, okay, markah dia kosong lah. Okay, kita akan bincang kemudian soalan-soalan ni kemudian di sesi yang lain lah. Kita akan bincang fast years. Saya sudah sediakan, saya sudah ada set fast years untuk kita go through. Nanti kita ceritalah tu nanti. Okay, so now yang ni ada. Okay, yang ni pula kalau dalam keadaan yang parent dia adalah benzoic acid. Ini sudah jumpa dalam chapter aromatic compound by the way. So ini adalah benzoic acid. Okay. Dan dia dalam kedudukan 1, 2, 3. So 3 chloro ya. 3 chlorobenzoic acid. Or you can also name it as metachlorobenzoic acid. Sebab selang 1. Alright. Selang 1 karbon di sini. So ini ada selang 1 karbon and then di sini. Okay. And last but not least, ni. Benzene dicarboxylic. Okay, ini benzene dicarboxylic acid nama dia. Ataupun meta-benzene dicarboxylic acid. Okay. Boleh kita bagi nama dia benzene dioic acid? Guys, can we name it as benzene dioic acid? Can. Boleh? Kita bincang ni, boleh ke tidak? Did you have any check? Did you check in the Google? Boleh ke tidak? Benzene dioic acid? Cannot, sir. Okay. Okay. Bila kita check sebenarnya actually tidak wujud benzene dioic acid. So it cannot be named as benzene dioic acid. Jangan tanya saya kenapa. Sebab itu adalah sistem IUPAC nomenclature. Okay. Alright. So ini ada nama common dia yang famous. Okay. Phthalic acid. Phthalic acid. PHTHALIC. Okay. Phthalic acid. Yang ini meta lah. Metaphthalic acid. Meta. Okay, tapi yang paling common muncul bukan meta ya, yang paling biasa muncul yang wujud di dalam industri perubatan atau industri kimia adalah ortho yang sebelah-sebelah. Orthophthalic acid namanya. Phthalic. Okay. Okay guys, sekedar extra knowledge.
carboxylic acid. Okay. CH3HALIC. Okay. Moving on. Okay. Kalau dia, okay, macam ini ya. Okay. Ini cyclopentane carboxylic acid nama dia. Sekali lagi saya mau tanya, bolehkah kita bagi nama dia cyclopentanoic acid? What do you think? Can we name it as cyclopentanoic acid? Cannot, sir. Anyone? Tidak kali. Cannot. Tidak kali. Okay. Dia diterima, tapi dia bukan IUPAC nomenclature. Itulah lebih kurang. Dia boleh terima cyclopentanoic. Satu karbon dia boleh terima cyclopentanoic acid. Walaupun sebenarnya dia kurang tepat nama itu, tapi kalau kamu Google ke di mana-mana dalam naming, chemist masih boleh terima nama itu. Okay? Cuma dia tidak gunakanlah. Dia kalau mau cakap IUPAC dia masih pakai cyclopentane carboxylic acid. Itu yang paling tepat. Sebab the reason why is that carbon COH is not in the cyclo sebenarnya. It's outside the cyclo. Kalau kamu perasan kan, dia sebenarnya cyclo itu di sini. Ini cyclo tu. Dia di luar cyclo. So dia tidak boleh panggil cyclopentanoic directly. So ini yang paling tepat. Cyclopentane carboxylic acid. Alright. So moving on. So kalau dia ada anak-anak lain, macam yang ini, kita ada 2-methyl-4-bromo cyclopentane carboxylic acid. Okay. So kena tahu dia punya alphabetical lah. Okay. And then next kita ada yang ini. Ini parent dia adalah ethanoic. Okay, automatic ini akan jadi phenyl, jadi anak. Dan ada anak lain, karbon nomor 2 ini ada NH2 amino nama dia. Okay. So 2-amino 2-phenyl ethanoic acid. So that's very boleh tahu lah kan sudah. Alphabetical order A dengan P. Okay, and then priority functional group adalah ethanoic. So sudah tahu. Okay. And by the way, this is not benzoic ya, by the way, bukan benzoic. Benzoic mesti direct dia punya karbon di sini. Tidak double bond OOH. Baru boleh benzoic acid. Okay. Ini bukan benzoic. Okay. So, kita pergi physical properties. 7.2 physical properties of carboxylic acid. Okay. Cerita dia adalah carboxylic acid can form more hydrogen bonds through dimerization ya. Okay, this one dipanggil sebagai hydrogen bonded dimer. Okay. Yang mana kalau kita tengok boiling point, cerita dia adalah pasal IMF, pasal intermolecular forces. Lagi kuat intermolecular forces, lagi tinggi dia punya boiling point because more energy required to overcome the IMF. Jadi contohnya macam di sini, hydrogen bonded dimer dia menghasilkan stronger carboxylic acid. Okay, dia punya IMF adalah yang paling kuat hydrogen bond. Bukan hydrogen biasa-biasa, hydrogen bond yang dihasilkan melalui dimer. Okay, dimerization. Ini dimer. Dimer dia tu macam ni. So, kena tahulah situasi ini. Okay, ada soalan pernah keluar ya, dia suruh lukis. Describe through drawings. Okay, the strength of intermolecular forces in carboxylic acid. Dia bagi contoh masa tu ethanoic kalau dah tidak salah saya. So kamu kena lukis ethanoic dalam bentuk begini. Dua ketul. Okey, dan lukiskan bond ini. So baru kita cerita, labelkan ini sebagai hydrogen bonded dimer. And this is the hydrogen bond by the way. Oh, lupa mau tulis. Okay, this is the hydrogen bond. Okay. Those two are the hydrogen bonds. Okay. Alright. So, mari kita tengok contoh. Ya, di sini ada ethanoic, butane, and propanol. Okay. By the way, di sini kalau kamu perasan ya guys, dia bandingkan memang ethanoic 2 karbon ya. Kalau kita tengok, ini logically. Ini 2 karbon. Butane 4 karbon. Propanol 3 karbon. Okay. Kalau kamu tengok perbandingan dia adalah bukan karbon yang sama. Tapi sebenarnya kalau kita membandingkan, dia mau cerita pasal intermolecular forces punya factor ni. Okay.
saya takut nanti kamu kena faham ya, bila kita jawab soalan, kamu kena faham bahawa bila dia bandingkan tu, jangan kira karbon terus. Kamu kena kira sudah, kalau dia sesama alkane, tidak ada masalah. Kamu boleh kira karbon saja. Yang macam sebelum-sebelum ni kamu buat latihan kan. Kamu kira bilangan karbon dan kamu tahu siapa yang paling berat, size dia lagi besar. But in this particular case, kalau kita tengok, ethanoic dia punya berat, okay, walaupun dia cuma ada 2 karbon, even though dia cuma ada 2 karbon ya guys. Kenapa bandingkan pen ini? Okay, even though dia cuma ada 2 karbon, if you look carefully, dia punya molecular mass, relative molecular mass dia MR dia adalah 60. What does that mean? 60. Dia 60. Butane, walaupun 4 karbon, it's 58. And propanol, walaupun 3 karbon, it's 60. So, 60, 58, kita cakap dia punya molecular mass, it's relatively the same. Dia lebih kurang. Comparable mass kita cakap. Okay, kamu boleh tambah nota di sana. Okay, 60, 58, 60 dikenali sebagai comparable mass. So, kalau dia comparable mass, you cannot use the factor of size. Sebab size dia lebih kurang sama. 60, 58, 60. Okay? Jadi macam mana macam mana dia boleh tiba-tiba 60 sedangkan ini cuma 2 karbon? You have to remember, dalam carboxylic acid ada oksigen di sana. OH, COH kan? Ada O. Jadi O tu sebenarnya berarti 16. Karbon 12 saja. That's why dia punya berat boleh sampai 60. Okay? Propanol pun sama. Ada O. So, kena faham di situ. Okay? Dan etanoik itu bukan setakat 1 O, ada 2 O. COOH, ada 2 O. That's why berat dia boleh sampai 60. Okay? Kalau tidak percaya, boleh kira sendiri menggunakan table of mass tu. So, kena faham ya? Okay? Ini dipanggil sebagai comparable mass. Okay. So, bila kita panggil ni, okay. So, hanya comparable mass kita boleh bandingkan. Jadi kalau kita bandingkan ethanoic dengan ethane, bayangkan ethanoic bandingan ethane, tidak mungkin dia bagi soalan macam tu sebab yalah ethanoic sudah berat 60, okey, butane 58, apatah lagi ethane, lagi ringan kan, lagi 2 karbon tidak ada apa-apa di sana. So dia tidak mungkin akan bandingkan macam tu. Dia membandingkan mesti bandingkan yang comparable mass. Kalau dia mau cerita faktor yang bukan pasal size lah. Macam tu. Okey, jadi cerita dia sekarang ethanoic paling tinggi boiling point because it can form hydrogen bonds through dimerization. So you can either say more hydrogen bonds atau satu lagi cara, okay, you can say stronger hydrogen bond. Okay, I prefer you put the word stronger lah. Stronger hydrogen bonds. Pakai perkataan ni lah ya. Much better, stronger ya. What doesn't kill you makes you stronger. Okay, pakai stronger hydrogen bond through dimerization. Okay. And then propanol can form hydrogen bond, but butane only has weak. Okay. Yang ini perkataan keyword dia stronger hydrogen bond. Ini ada hydrogen bond. Okay, propanol. Butane pula dia tidak ada hydrogen bond. Dia cuma ada weak van der Waals forces sebagai yang force yang paling dominan di sana. Jadi more energy required to overcome intermolecular forces in ethanoic acid than propanol and yalah. Boleh cerita poin-poin. Ini tengok markah lah. Macam ni kan. Kenapa 4 poin begini? So 4 markah biasanya. Okay. So dia mau bagi tahu, dia tanya kenapa ethanoic itu tiba-tiba 118, propanol 97. Okay, dekatlah. Tiba-tiba butane tu jauhnya 49 saja. Sebab memang terus terang. Sudah terang lagi bersuluh. Dia cuma ada van der Waals sahaja. Okay. Yang lain tu ada hydrogen bond. Okay guys. Boleh guys yang ini? Ini contoh soalan PSPM tak? Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. Right. Okay, itu adalah berkenaan boiling point. Now, let's talk about solubility. Okay, keterlarutan. Alright, so, ingat syarat untuk larut dalam air, okay, to be able to dissolve, to be soluble in water, you must be able to form hydrogen bond with water. Okay, so, tapi ada limit. There is a limit, however. Okay. Cerita dia adalah kalau si karbon dia 1 sampai 5 saja, okay, from 1 sampai 5, methanoic sampai pentanoic acid, okay, dia completely soluble in water because they can form hydrogen bond with water. Okay. Kalau sudah sampai 6 karbon, okay, more than 5 sudah, it is insoluble in water. Dia start terus insoluble. Why? Ini alasan dia sudah diterangkan dalam pen merah di situ. Alkyl group
is hydrophobic part. Lagi banyak hydrophobic part itu, lagi tidak soluble lagi ya. It doesn't support in the solubility. Tengoklah ini R group kan. Bayangkan R group ni besar. Ini water. Yang buat hydrogen bond cuma yang ini saja. Bahagian sini saya buat hydrogen bond. Yang ujung ni saja, okay? Yang karboksil saja. Yang R tu buat apa? Makin besar, tidak menyumbang apa-apa. Dia toxic. Dia tidak boleh larut dalam air. Maka dia macam apa? Dia adalah backstabber. So itulah cerita dia. NO. Okay. So kalau kita bandingkan yang COH ni, dia adalah hydrophilic part ya, yang philic, yang suka air. Hydrophilic by the way. Hydrophilic. Okay. So dia suka air. Jadi lagi banyak COO dalam grup tu, contohnya kalau dioic, trioic acid, lagi bagus lah sebab dia hydrophilic, jadi lagi more soluble lah. And ini. Nah, carboxylic acid don't dimerize in water. Dia tidak mendimerize di water macam yang tadi IMF. Yang dimerize kalau sesama diri sendiri saja. COO jumpa COO, they dimerize. But then kalau COO meet dengan water, bukan dimerization ya, bukan. Okay, are we clear with that? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Now, explain the following pairs is more soluble. Sudah diterangkan dalam grup ya. So, saya sudah dalam grup, dalam video ya. Tapi kita tengok je balik. So, kita ada A dan juga B. Yang mana lebih soluble? Kalau kita tengok A lah sebab smaller hydrophobic part. Itu saja. Okay. Kalau contoh dia ada 2 markah, inilah 2 poin yang dia mau. 1 poin begitu siapa mau soluble, 1 poin kenapa? Sebab smaller hydrophobic part. Okay. And then number 3, kalau kita tengok number 3, okay. Number 2, C dan juga D kita tengok, okay. Kalau tengok lagi nampak lah kan, sudah kasih bulat di sana. Okay. C is more soluble because lagi banyak COO dia. More COH group, more hydrophilic part, more hydrogen bond with water. Ataupun sekali lagi boleh guna perkataan stronger hydrogen bond with water. Okay? Boleh guys? Boleh, sir. 7.2 Boleh, and sir. 7.3. Kita moving on kepada 7.4 preparation and 7.5 okay, chemical properties. Okay, the thing is dalam syllabus kamu cuma ada ini saja yang ada 2 preparation, ada 3 reaction. Jadi tidak banyak ya. So I think that's why dia simple saja. Dan kita sudah belajar nih di chapter sebelum ini di alkohol kita tahu bahwa alkohol, primary alcohol, strong oxidizing agent boleh dapat carboxylic acid. Okay. Contoh strong oxidizing agent adalah KMnOH+, K2Cr2O7, okay, ataupun chromic acid. So, ini adalah contoh-contohnya. Atau kita ganti K itu dengan Na. Okay. Biasanya yang ganti Na ini lah. Na2Cr2O7 lah biasanya. Jaranglah sodium manganet, jarang. Okay. Alright, and then sama juga aldehyde. Dalam chapter karbonil, aldehyde pun sama. Strong oxidizing agent dapat carboxylic acid. Okay, contohnya macam ni 1, 2, 3. Okay, mari kita tanya nama ni. Apa nama dia ni guys? Apa nama compound yang saya bulatkan ini? What is the name of base compound? Anybody? Propanol. Propanol. Okay. Okay. Propanol. Okay. Tapi Afika akan dikira salah. Tidak tepat. It's propanol tapi bukan sekadar propanol. Kenapa bukan propanol? Kenapa propanol kurang tepat? What is the name supposedly? It shouldn't be just propanol. Anyone? One propanol kasih. Exactly. Betul. Dia kena ada perkataan one di depan. One propanol. Why kena ada one propanol? Kenapa one propanol, Aldri? Kenapa masih tulis one?
Audrey or anyone? Kenapa? Less than 4 carbon kah, sir? Bukan soal less than 4 carbon. Memang berkaitan dengan bilangan karbon dia. Okay. Tapi cerita dia adalah there is a possibility kalau propanol boleh jadi 2 propanol. Macam ni 2 propanol kan? Okay, macam ni. This one is 2 propanol. Kalau dia di tengah-tengah dia 2 propanol. Jadi kita tidak mau dia keliru. Kalau kita cakap propanol, kurang tepatlah propanol can be 1 propanol or 2 propanol. So you cannot just say propanol. Jadi kalau wujud situasi seperti itu wajib tulis nombor dia lah. Biasanya kalau 3 karbon dan ke atas, 3 karbon dan ke atas, we must put the numbering, saudara. Okay, sebab there is a possibility we can put the carbon anywhere. The functional group anywhere. Okay. Kalau macam 2 saja, etanol, tidak perlu sebab memang di karbon pertama, it's going to be 1 ethanol anyway. Dia tidak akan ada 2 ethanol, cannot. Jadi that's why kita kena tulis nombor kalau dia 3 dan 4 dan ke atas lah. Alright? Okay, itu yang pertama. So, 1 propanol dengan KMnO4H plus heat, ya, itu condition dia. Heating dan juga heat, H plus heat. Okay, heating dia punya, baru-baru ni bila saya cek kamu punya ni, sangat yang, ya, wah. Kenapa dia macam, okay. Ini ya, saya mau highlight dulu. Ramai yang macam confused. Ini dan ini dikira sebagai reagent. Yang ini, kamu tambah nota kamu, yang pink ini, heating ini adalah condition. Begitu. Okay. Chemical itu adalah reagent dia. And after discuss balik dengan ni, masa baru ni kan, masa saya nampak dekat dalam tu, hari tu mungkin saya tahu sama ada kamu, saya sudah tercakap dengan kamu, macam catalyst, apa, ada yang PM saya beritahu catalyst adalah condition apa semua. Okey, lepaskan bincang balik untuk PSPM level, dia consider apa-apa chemical semua dikira sebagai reagent. Dia solvent kah, dia catalyst kah? Kalau dia adalah jenis chemical, dia adalah reagent. Yang condition ni yang macam dark, heat, cold, room temperature, reflux, itu semua adalah condition. Boleh guys? Kalau dia melibatkan chemicals, dia adalah reagent. Jadi macam ini adalah reagent dia. Ini adalah condition dia, heat. Okay? Itu cara jawab dalam PSPM nanti. Jadi nanti kita akan banyak lagi jumpa soalan-soalan ini. Okay. Now, so ini adalah 1 propanol. Dia mengalami strong oxidation. So kita akan dapat 1, 2, 3. So this is called propanoic acid. Okay. But then, ingat fokus saja kepada apa yang berlaku dekat sini. So, macam biasa, sudah dengar sebelum ini, kalau oxidation, dia ada 2 step. Step pertama, remove 2 hidrogen dulu. 1H di sini, 1H dekat karbon sebelahnya tuh. Dia remove 2H, selesai. And step kedua, kalau selepas remove masih ada lagi ini, ada oksigen, tambah oksigen dekat extra hidrogen. Contohnya macam ini. First kali lepas kita remove dia punya 2H ni, dia akan tinggal O begitu. Lepas itu kita tengok di dekat sini masih ada 1 hidrogen. Masih ada 1 hidrogen ni masih ada 1 hidrogen ni. Tidak bergerakkan tadi. So masih ada 1 hidrogen tu, apa kita buat dengan dia? Kita tambah O dekat dia. So jadilah OH dekat dia. So that's why dia jadi, dan ini jadi double bond by the way. Boleh faham step itu? Kamu sudah ditunjukkan dalam chapter alkohol yang ini. Boleh guys? Boleh, sir. Boleh sih. Alright, so the next compound is this one, So this compound react dengan potassium dichromate, potassium dichromate, heat, acidified, So kita tengok apa yang berlaku adalah sama juga. Could you try again? So apa jadi adalah
sama juga. Double bond O, and then ada extra H, jadilah OH. Okay, so jadilah carboxylic acid juga. Alkohol, yang lain semua kita just salin balik. Okay. Next, aldehyde. Aldehyde pun sama. Aldehyde, okay, kalau aldehyde kita just buat Kalau aldehyde kita just tambah OH, tambah O dekat H tu. Tidak perlu buat yang lain-lain lah. Dekat H yang ini tambah oksigen saja. Sebab dia tidak ada remove sudah kalau ini. Okay. Alright. Okay. So itu adalah preparation dia. Okay, mari kita tengok nama dulu. Tanya nama dengan kamu. Nama. Apa nama compound yang kedua ni? Anyone? What is the name for this compound? Sir, can I try? Yeah. Cyclohexyl ethanol. 2-cyclohexyl ethanol. 2-cyclohexyl ethanol. That ya? Okay. Thank you, Finn. Kita tengok ni. So the parent it's gonna be 1, 2. So itu adalah ethanol. That's correct. Okay. And then ini adalah karbon pertama ya. So OH di sana, functional group di sana. So 1 and then 2. So di karbon kedua ada anak besar ini. Besar bulat anak dia. Nama dia cyclohexyl. It's carbon number 2. So 2-cyclohexyl ethanol. So very good, Finn. Thank you. Okay, that's correct. And then of course nama parent dia akan nama produk dia adalah 2-cyclohexyl ethanoic acid. Yalah. Ethanoic acid. Okay. Alright. Okay. Now, last but not least, aldehyde ni, apa nama dia, guys? Apa nama ini dan nama produk dia? Okay. Somebody. Hello. What is the name of this compound, this aldehyde compound? Anyone? Propanal kan, sir? Apa? Propanal. Okay. Good try. So ini nama dia? Propanoic acid lah kan, kalau begitu. Okay. Let's check. So kita ada, okay, karbon pertama di sini ya. So 1, 2, 3, 4. So it has 4 carbon here. So kalau 4 karbon nama dia apa? Butanal. Yeah. Butanal. It's butanal. Okay. Butanal. Al ya, butanal lah. Okay. Bukan O. And then nama anak dia pun akan berubah jadi butanoic acid. Okay. Okay, so butanoic acid. Okay. Alright. Nah, yang ini butanal. Perlu nombor kah? 1 butanal maybe? Or 2 butanal? Perlu nombor? Tapi ada 4 karbon tau? Mau tanya ini. Tidak. Tidak. Kenapa tidak? Siapa jawab tadi? Kenapa tidak? Sebab aldehyde sentiasa di ujung. Exactly, betul. Good, Azmi. Memang aldehyde sentiasa di ujung. So tidak ada point mau cakap dia punya anak di mana. Dia punya parent di mana. Parent dia sentiasa di ujung. Sama aja macam butanoic acid. Sentiasa di ujung. Tidak perlu letak 1 butanoic. No. Okay. Sebenarnya tadi kan. Ini walaupun di 1 propanol, ini propanoic saja. Tiada 1 propanoic. Sebab memang di ujung sudah parent dia. Okay, good job. Okay, now chemical properties. Okay, reaction with metal group 1, group 2, neutralization dengan base dan juga esterification. So, first kali reaction dengan metal group 1, group 2. Jadi, basically dia buat apa? Dia kasih hilang H saja. Okay. Alright, saya mau beritahu kamu, ini adalah reaction acid dan juga logam. Yang kedua ni pun acid dan juga alkali, base. Okay, kalau kita ingat,
form 4 rasanya. Syllabus form 4 ya. Syllabus tingkatan 4 kamu ada belajar acid dan base kan, acid and base, acid base dan garam tajuk dia. Okay? So, apa yang berlaku adalah acid campur dengan logam dia akan hasilkan salt, okay, soluble salt and also gas, hydrogen gas. Okay, acid campur logam akan dapat garam dan juga hydrogen gas. That's what you have learned in SPM. So, apa berlaku adalah H akan hilang sebagai H2 dan Na masuk di sana jadilah ONA. Kalau tunjuk dia punya charge lah O minus Na plus. Okay. Ini kita balancekan dia akan dapat half hydrogen gas. Okay. Yang kedua COO juga dengan K sama juga dia akan jadi COK plus. COO minus K plus. COK plus. Okay. Hydrogen gas. And then kalau dia react dengan yang Mg adalah Mg2 plus. Jadi yang bahagian O minus tu karena buat bracket jadilah 2 di sana. Darab 2. Sebab kasih balance dia punya ion. Jadi O minus 2 ini Mg2 plus. Okay. Hydrogen H2. So ini kena darab dengan 2 di sana. Kalsium pun sama. Kalsium Ca2 plus. So you have to put the bracket. Okay. For the CO minus. Okay. The whole thing. Okay. Darab 2 and then darab 2 di sini. Okay, very simple kan? Okay, so ingat dia boleh dengan metal ya. Group 1 and group 2 lah biasanya. Okay, bukan sembarangan metal lah. Okay. And all of this carbon adalah soluble salt. Okay, garam larut dipanggil. Okay. Number 2, neutralization with base. Okay, kita ada this one, karboksil akan hilang. Okay. Ingat bila tadi acid dan juga logam, garam, hydrogen gas, acid and base akan dapat salt and water. Biasanya kali ini water. Jadi kalau terdapat water, satu hilang H, satu hilang OH. Of course acid akan hilang H. OH akan datang daripada dia punya base. Jadi H dan OH menjadi water. Jadi selebihnya itu bergabunglah menjadi macam ini. Jadi soluble salt juga ONA. COO dan juga NA. Jadi CONA. H2O. Sama juga ini COKE. Boleh? Okay ya? I think it's very straightforward kan? Boleh nampak kan? Okay. Ini macam ulang kaji tingkatan 5 di tempat punya. Okay. Acid dan juga base. Acid alkali. Garam dan air. So acid, base, salt, water. Okay. Itu tindak balas neutralization, penetralan. Yang tadi acid, metal, salt plus H2, hydrogen gas. Okay. And last but not least, esterification. Okay. Acid campur dengan alkohol. Okay. Esterification adalah dia mesti hilangkan, okay, satu hilangkan OH, satu hilangkan H. Kali ini, okay, this is the only part di mana acid hilangkan OH. Kalau yang tadi kita nampak, dia hilangkan H. Dia hilangkan H, okay. Sebab dia menunjukkan keasidan dia. Cuma dalam cerita esterification, dia hilangkan lagi banyak OH, dia invest. Dia hilangkan OH dan alkohol cuma hilang H. Jadilah H2O. Okay, jadi ini adalah part dia. And by the way, ini kita sudah belajar dalam chapter alcohols, by the way. So, ini adalah ulangan saja balik. Okay. So, dia hilang OH. Yang ini hilang H tadi, dapat H2O. Maka yang ini kita sambungkan dengan bahagian ini, O ini. Sambungkan. Okay. Boleh guys? Boleh Boleh, sir. sir. Boleh, sir. Okay. So, naming dia pening sikit, tapi I think saya akan ajar dulu kan ajar naming. Saya tengok juga. Dalam syllabus, dia cakap tidak ada perlu belajar naming dia untuk esterification. Tapi baiklah saya ajar sikit supaya kamu rasa bijak sikit ya. Mari kita belajar nama dia.
So this one is called 1, 2, 3, 4. So ini adalah butanoic acid. Okay. Alkohol ini dipanggil sebagai 1, 2, 3. So 1, 2, 3 ini adalah 2-propanol ya. Okay. So bila dia bergabung butanoic dan 2-propanol, okay, butanoic akan jadi, okay, nama dia akan jadi seperti ini. Butanoic akan jadi butanoat di belakang butanoate. Okay. 2-propanol akan pergi depan. Okay. Alkohol punya nama sentiasa di depan. Nama dia 2-propyl. Bersambung. One word. 2-propyl. It's 2-propyl butanoate. Boleh nampak nama dia? Boleh, Okay. sir. Boleh. Boleh, sir. Jadi kalau dia bagi kita satu compound, nama dia 2-propyl butanoate, okay, dia suruh kita teka apa dia punya acid dan dia punya alkohol. So you can guess lah, dia adalah 2-propanol dan butanoic acid. Boleh nampak kan? Okay. Okay. So kejap saya kasih warna lain supaya kamu nampak lebih jelas lagi. So this one kita tukar color kepada color hijau. Oh wow. So butanoate. So nampaklah kan. Color. Okay. Butanoate jadi butanoate. Okey, ataupun dia ada nama lain sebenarnya ini, yaitu isopropyl. Siapa? Sebab dia nampak kembang di belakang kan, so kita boleh ni nama dia ada nama lain, isopropyl butanoate. This one. It can also be called isopropyl atau isopropyl butanoate. Butanoate. Okay. Sebab ini ujung ni isopropyl. Ini butanoate. 1, 2, 3, 4 butanoate. Okay. Sebenarnya dia punya nama tu begini. Nama dia tu adalah ini. CW1OO ni adalah butanoate. 1, 2, 3, 4 ini oat. Ini oat ah. Kalau dia ada H, oik. Ini adalah oat. Ini adalah oik. Okay. Oik tu sebab ada acid. Oat sebab dia ada acid. Jadi bila dia oat, ini adalah anak dia sudah. Anak ni namanya isopropyl ataupun 2-propyl. Okay. Okay, next. Okay, saya mau kamu tekan nama yang ini. Okay, kita tengok. Okay, siapa? Anyone want to try? Panggil nama. Let me just call. Gang Y hidup. Sepertinya apa hari ini? Students Y ini. Okay, saya panggil Denzel. Denzel ada Denzel? Ya, saya ada, sir. Okay, Denzel. Apa nama ni Denzel? This one. This acid here. Apa nama dia? Ada benzene, ada COO. Benzoic acid. Yes, very good. So this is benzoic acid. Ini adalah benzoic acid. Okay. Okay. Nama alkohol ni apa? Ada 4 cyclic sini and then OH. Cyclobutanol. Yes, the cyclobutanol. Okay. So, agak-agak apa nama ester dia? Denzel. What is the name of the ester? So, kita gabungkan. Okay. Ingat tadi tips dia kan? Ini akan jadi apa, ini akan jadi apa. So, apa nama dia? We combine them. Cyclobutyl benzoate. Yes, betul. Cyclobutyl benzoate. Senang kan? Alright. So, kita dapat ini. So, ini adalah benzoate. Benzin ada COO. Okay. Bila kamu tidak nampak H, dia akan jadi benzoate.
So ini benzoat. Okay, and then anak dia, dekat oksigen tu apa yang melekat? Yang melekat adalah 4 nih, karbon 4 dalam cyclic. Jadi cyclobutyl benzoat. Dan betul lah dia daripada cyclobutanol dan juga benzoic acid. Okay, Denzo. Thank you. And then, itulah contoh-contoh dia. Yang lain tu nanti kamu tengok sendirilah. So, the summary. So, what happened today was this one. So, primary alcohol dan aldehyde, strong oxidizing agent, menghasilkan carboxylic acid. And that carboxylic acid boleh react dengan NaMg. Ini adalah group 1, group 2 metal. Dan juga acid, dan juga base, dan juga react dengan alkohol through esterification untuk dapat ester. Ingat, untuk reaction dengan metal dan juga base, dia buang H. Okay? Itu yang berlaku pada karboksil. Tapi untuk reaction dengan alkohol, dia akan buang OH. Yang akan buang H adalah alkohol untuk dapat ester dia. Okay? Ester dan water. Alright. Okay. Satu part lupa tadi. Nama Nina. Lupa tadi ya nama dia. Okay. Kita tinggal nama ni. Nama garam ni apa? Siapa mau try? Nama garam ni apa? So lupa tadinya 1, 2, 3, 4. Ini adalah benzoic acid. Benzoic pula dah. Ini adalah butanoic acid 4. Okay. Butanoic acid, and then ada sodium hydroxide. Okay. Dia bergabung menghasilkan ini. Ini of course water lah, tiada pertikaian, itu adalah water. Okay. Dia datang dari mana water tu? Water datang daripada Nina. Hydroxide dan juga H plus acid dia tu. Jadi acid dan hydroxide bergabung jadi water. Apa yang tinggal guys? Apa nama dia ini? Ingat. Kalau dapat double bond OO saja tu apa nama dia tadi? Macam ni. Double bond OO. Double bond OO. Nina. Ini tu ada double bond O dan O. Dia akan jadi Nina. Apa nama dia ni guys? Anyone? Sodium butanoid ke sir? Sekali lagi. Sodium Butanoid. Yes, betul. Ini adalah sodium butanoate. Ini dua perkataan ya, by the way. Tapi ini metal depan dia. Sodium butanoate. Boleh? So, I think you get the point. Okay. So, yang di bawah ini. Selain daripada Denzel. Bagi Chan pula. Okay. Girls, any girls? The girls yang ramai-ramai ini. Sekejap, mari kita panggil nama. Girls. Girls. Siapa ya? Jurin Naziha. Yes, sir. Okay, Jurin. So, guide me. Apa nama ini, dan apa nama ini? Okay, apa nama yang pertama nih? Benzoic acid kah, sir? Yes, betul. It's benzoic acid. Very good. Okay, react with? Sodium hydroxide. Very good. Sodium hydroxide. Dan hasilnya adalah? Sodium benzoate. Macam mana sebutnya, sir? Benzoate, yes. Yes, sir. Betul. Dan juga water. Okay. Boleh ya? So that's how you name it. Sodium benzoate. So this is benzoate, this is sodium. Okay. Alright, thank you. Okay. Now this one. Kita pergi yang sedikit. Ini last lah saya tanya. Okay, this one. Apa nama dia ini? Okay. Saya tidak mau tahu nama ini, saya mau tahu nama ini terus. Kita try. Nama ini apa? Anyone? Anyone wants to try this? Apa nama dia ni?
Apakah guys? So Yes. this is just a guess lah. Potassium cyclobutyl ethanol. Potassium. Okay, lepas tu? Cyclobutyl Butyl ethanol. ethanoate. Ethanoate. Ya, ethanoate. Betul kan? Ethanoate. Okay. Alright, mari kita tengok. Okay. So, this is the part ya. Ini adalah part yang adalah awet-awet tu. So, adalah 1, 2. Ethanoate, betul. And then, dia ada di sini. Okay. Di karbon kedua. Okay. Ini kena tulis nombor ya. Sebab ada ni 1, 2. So, di karbon kedua ada cyclobutyl. So, you have to put the number here. 2 cyclobutyl ethanoate. Okay. Dia adalah 2 cyclobutyl ethanoate. And then ada this one potassium. So nama lengkap dia potassium. Jarak ya guys. Ini tidak bersambung. Potassium tu sendiri. Potassium 2 cyclobutyl ethanoate. Potassium is not an organic thing. Okay. Dia adalah ion sendiri. Metal-metal ni semua dijarakkan. Tiada hubungan rapat. Kan yang ini je yang menjawabkan dia jadi organik. So that's why yang ini bersambung satu nama. Cyclobutyl ethanoate tu one word. 2 cyclobutyl ethanoate. Potassium sendiri. Potassium 2 cyclobutyl ethanoate. Very good. Okay. Kamu tinggal 2 aja. Boleh ya? So thank you Kiza. That's very good. So that's how you name the salt. Okay. Kenapa saya terangkan ni? Just untuk kamu check kalau kamu tinggal dalam chemicals yang ada. Contoh macam kita tengok apa ni. Persindol ni. Apa-apalah produk-produk yang kamu pakai. Yang dia ada nama-nama dia lah. Tapi kalau kamu tengok kebanyakannya dia guna nama industri. Nama industri dia seperti macam sodium butanoate, bukan sodium butanoate. Sodium butyrate nama dia. Sodium butyrate. Ada yang panggil ada macam-macam lagi lah. Saya tidak ingat sangat semua chemical dalam apa yang kamu pakai, produk-produk yang kamu pakai. So itulah contoh-contoh nama dia. Okay, so that's it untuk chapter 7. Habis chapter 7. Okay, ada apa-apa soalan untuk chapter 7 guys? Sebelum saya pergi agenda seterusnya, last saya mau cakap sikit 5 minit yang akan berlaku selepas ini. Ada apa-apa? Mau tanya? Let me just end the recording.